Ntxawg kuv puas plab. Koj ces, kuv ces khaub ncaws no mas phim koj tshab yom. Phim mas. Ua, hnav tau sexy tshaj os. Ua, koj tej plab mas me tiag tiag li os. Kuv npoob os. Ua, kuv ces khaub ncaws no haib xwb. Koj paub tias ces no na, leej twg yuav rau kuv na? Koj paub tias Valentine kuv tias ntshaw paj no Vam Ntxawg thiaj mus yuav kiag ces khaub ncaws muaj lub paj no rau kuv mog. Vam Ntxawg tias yuav lub paj cas ntsis zuas tag lawm es tag Valentine ces kev hlub tag li lub paj, lub paj piam, lub paj lwj ces qhuav pov tseg lawm xwb. Yuav kiag ces khaub ncaws muaj cov paj no rau kuv kom kuv hnav mus tag ib txhis txoj kev hlub nyob mus tag ib txhis no. Vam Ntxawg yuav rau koj los ces no na? Vam Ntxawg yuav rau kuv os. Ub, zoo nkauj kawg li os, koj muab kuv qev los koj muab kuv yuav kiag na. Ua, qev xwb. Zoo no. Niam Vam Ntxawg, kuv tsis muaj koj nyag hnov. Tsev no nyaj, ntshe nej niam yau nyaj tsis tau sawv, wb mus pem tsev, wb nyag tau ib vas nyiaj khaub ncaws, kuv cov khaub ncaws thiab, wb mus nyiag no kuv cov pas toj kuv thiaj tau chaw pw no mog. Koj cia kuv pw no yoov tom kuv, tej no yoov tom tag ua pob lawm. Koj tseem kom kuv nrog koj mus dab tsi na? Kuv ntshai ntshai tuag na. Koj thiaj kuv los koj tus lav ntawd no hmo koj dag niam yau, niam yau thiaj xiam, niam yau thiaj kwv nyuag qau yuav caum na. Kuv dag koj cas na, kuv dag niam yau cas na? Tim koj thiab koj niag niam yau dag kuv, kuv npau taws kuv thiaj tuaj ua heev rau neb ne. Kuv paub tias koj niag niam yau yog ib tug neeg tua neeg thiab noj nyuag hauv txiv ntawd na. Paub li cas koj tsis nrog kuv mus. Kuv tsis kam. Kuv tsis kam. Kuv tsis kam, kuv ntshai tuag. Koj tsis kam ces kuv nrog koj nyob ces kuv hnav koj cov khaub ncaws. Ua lam tau na. Ces mus, mus, niam yau tsis tau sawv li os. Mus, ces koj niam yau lab qw los ces koj thaiv qw lawm. Koj ntshai dhau, tsis xav mus li os. Kuv nkawm kho paj tsho nqaim daj, tus thaum ub nws yuav rau kuv na. Koj puas yog hais sab kho paj xim daj Vam Khwb yuav koj ntawd na? Tib sab ntawd xwb mas, khuv xim li khuv xim os. Hnub koj muaj kaus hniav koj pw hauv kuv tuaj hu koj, koj tsis hnov kuv tuaj dawm no, kuv npau taws kuv ntsia koj sab kho mas pom kiag Vam Khwb neb ntsej muag ntawd kuv muab yuj si puag tod koj. Niam Vam Khwb, koj phem tiag tiag yom. Koj txhob hais kom kuv a loos xiam ntshav nce hlwb os, kuv tsis nrog koj mus na. Ntuag tas ces muab pov tseg mus yuav sab tshiab los mas cas pluag loj thiab los. Koj mam yuav rau kuv los? Pais nqa kuv li khaub ncaws na ha. Ntshai. Txawm txhob ntsia kuv, khiav tsis tau. Ntshai na. Es yog no yus tseem muab yus txoj sia tuaj pov tseg no ntag. Niam Vam Khwb, koj txhob cav kuv es kuv nrog koj tus niam loj tuaj xwb no es kuv tsis tau tuaj nrhiav teeb meem rau koj. Niam yau, koj nab tshuaj noj los? Niam loj, koj kuv muab tshuaj qab nab, pom ob ntsia poob kuv noj kuv twb zoo. Es thov txim rau neb ntau, koj rov qab los ua mov kuv noj kuv tshaib plab li os. Niam yau, thaum tseem tsis tau paub txog koj lub siab na, es koj kuj ntxim hlub koj thiab tab sis mas thaum Thaum paub kiag koj lub siab tias koj yog ib tug neeg tua tua neeg, koj tus tus sai sai twb kws lub vam hiaj yog niam Ntxawg yom. Yog mas. Niam Ntxawg wb mas ntshai ntshai no. Nyaj nyaj koj tsis ua cas rau wb pom? Koj tsis ua pom? Es thov txim, es neb rov qab hlub kuv, es kuv twb tsis muaj leej twg npog neb na. Yog tias kuv ua neb ntshai los kuv thov txim ntau, neb rov qab hlub kuv. Kuv los tim no twb tsis muaj leej twg li, muaj neb xwb. Neb txhob ua li ko ib pliag kuv tsis paub nyob. Koj hais cas, kuv hais cas na, nws yog kuv tus niam yau, koj tus niam yau a. Yog koj hais tiag tiag los kuv sim ntaus koj tag seb chim os, tsis chim los? Tsis chim los? Tsis chim li ho. Ub, nws rov qab sib ntev os. Txhob ntshai mas. Neb cia kuv mus tsev na. Ub, txhob tawm mus nyob twj ywm mas. Koj mas, nrhiav tsis nws noj kuv mus tsev os. Es cas tsis kuv nrhiav kom khwb los na. Ua nyob twj ywm mus. Ua ntawd mas nyob kuj nyob mas, ces seb nrhiav tsis nws noj ces mus. Niam, koj tshaib plab los? Tshaib plab, ib hmo no tsis tau noj mov li os niam loj. Kuv tshaib plab, txhob phem ua yog niam Ntxawg yom. Tsis, pub neeg thiab ces kuj tsis tau mov noj. Kuv tsuag tag neb thab kuv lauj. Niam yau, cov no koj puas paub no niam yau? Cov no yog cov nplaum nplaum yoov niam yau, hnub ib kuv tuaj nyob nyob no, kuv tib tua tau kiag niag yoov kuv coj los noj kiag mas ua qab tsis qab li os. Kuv tsis qab qhia koj tias hnub ib koj nyob hauv tsev koj muab kuv ntaus kuv khiav lawm ntawd, kuv tsis qab qhia koj, koj mus yuav, koj txhom yoov no, kuv yuav cov no, koj muab nws ua no niam yau. Koj puas pom? Pom los? Koj muab nws thuav no na, koj muab nws thuav kiag, nws nplaum mas, koj txhob thuav ze tsam nws nplaum koj txhais tes. Ub, tawv tawv li. Thuav no mas koj muab nws coj tso no na, mas wb ntsis mas yoov los tsaws coob coob saum no ces coj mus kib noj thiab niam yau. Yog ko ces ib pliag yog tias coob coob ces wb kuj coj mus kib noj. Koj niag tsis txawj rau mov noj ces tsam ib thaum kuv tsis nyob, koj tsis tau mov noj ces kuv cov no rau koj nplawm yoov nplaum yoov koj thiaj tau noj. Tsis tau qe noj koj tsis txawj ne. Neb tsis pom qe neeg mas. Ub, niam qe os. Qab koj. Kuv noj tso na. Es niam loj, puas thaum twg mam pais hlais neb cov nplej? Ua, noj tsis tso no ces so no ib pliag ces npaj ev kawm thiab no ces wb mus hlais nplej nram teb xwb hos, wb mus hlais nplej nram liaj xwb. Nplej twb siav siav. Qhov no ntshe nplej twb los tag, Vam Khwb tsis txawj los, ntshe tub kawg nplej. Kuv txoj caij hlais nplej lam mus laug xaub li kom txhob tau los no hlais nplej xwb niag Vam Khwb ntawd na. Hnub no mas ib tug txiv tsev mas twb tsis paub los tab cuab ib zeej li los. Niag Vam Khwb no mas, ua tag tsis no ces no tag tsis pom tseg. No nplom ob tug na niam yau. Ub, yog. Kuv tso kiag qhov no tib pliag xwb ces kuv nplom koj ob tug os. Noj tas ces muab no dua na. Yog no ces tsis noj yoov tas li ces ntshe tsam tsau plab os. Noj yoov xwb twb tsis tau tab laj yuav zaub noj, yoov coob coob na. Tshav kub, hnub no tshav tsis tshua kub ces npaj wb mus nram teb, wb nram liaj wb mus hlais nplej niam yau, ob no ntshe nplej los tag li os. Mus ces mus xwb tiag. Hnub no tshav ntuj thiaj tsis tshua kub. Yog mas. Hnub no ntuj ntxoov kawg ntxim zoo hlais nplej kawg. Twb tsis tau npaj mus. Koj niam Ntxawg. Twb yog li koj tuaj nram kuv, koj tuaj nrog kuv pw ib hmo ntawd, koj nqa kuv, koj hnav kuv cev khaub ncaws Vam Ntxawg yuav rau kuv ntawd es kuv rov qab tuaj nqa na. Koj tsis nyiam tau ntxhua a? Koj mam nqa mus ntxhua. Kuv mam nqa mus ntxhua los laib mas, rau qhov tias tsam ntsis Vam Ntxawg los txog, kuv pw Vam Ntxawg tsis pom kuv hnav cev ntawd ces Vam Ntxawg chim chim rau kuv. Koj muab los rau kuv, kuv mam coj mus ntxhua. Nyob ntawm koj ko. Yog. Ua li niam Vam Khwb yau. Kuv twb tsis tau ntxhua, kuv nyuam qhuav hle quav tag, kuv twb tsis tau ntxhua mas. Koj nqa mus koj mam coj mus ntxhua. Es koj twb muab hnav ib hmos los koj tsis ntxhua li koj tsis hle li? Kuv sim hnav noj hmo ib hnub ib hmo, yog tag kis no kuv nyuam qhuav da dej ces kuv nyuam qhuav muab hle hle tau ntxhua ne. Nyob koj tsis tau tso zis rau thiab tso quav so rau os. Niam tau. Nyob ntawm koj tsis muaj tsis noj li los ces kuv tsis tso na, ncoo tsheb. Koj tseem hnav cev qub thiab ne, kuv mas tseem hloov ib ce tsheb, koj tseem hnav cev qub tau peb hnub no. Ua no ces kuv da dej tag kuv hnav kiag cev no ces kuv muab kiag cev no koj hnav xwb. Ces hnub no kuv xav tias kuv yuav mus da dej no tab sis mas kuv tuaj nqa kuv cev khaub ncaws tso es kuv mam li pais. Ntawd mas koj tsij nqa coj mus txhua ziab tsam thiaj qhuav. Niam Vam Ntxawg, niam yau yuav mus hlais nplej koj puas pauv zog na? Koj twb noj tshais tas los? Es neb cov nplej siav los? Siav ho, siav dab rhuv os. Koj twb noj tshais na, noj tshais ces pauv zog. Kuv noj me ntsis thiab mas. No ces koj kuv tsij mus npaj, niam yau npaj kiag tso peb mus hlais nplej. Mus ces mus xwb tiag. Kuv cov niag nplej mas tsis tau siav, kuv pauv koj zog hnub koj mus nrog kuv hlais yom. Kuv tsij mus npaj koj tus kheej, niam yau npaj no ces wb tuaj ces peb mus hlais nplej na. Ua ntawd mas tuaj ces hais kuv. Tuaj mam hu koj. Mus koj tuaj. Niam yau mus npaj mus hlais nplej. Tsam lig lig ces wb tsis tshua kub kub thiab. Koj mus ntim mov na. Peb twb pib tshav kub, peb mas. Niam Vam Ntxawg mus, koj maj tag na. Neb tuaj tag los? Twb pib tshav kub, koj tsis ntim su li los? Neb twb coj kuv mus pauv zog, pauv neb zog ces neb ntim kuv mas. Ua, pauv zog ces yus ho tsis ntim yus mov los es niam yau mus ua zog yog niam yau. Ub, yog neb hais koj ces kuv tsis mus. Pais peb, sawv daws peb noj peb li tiav. Niam laj hais ntawd tab sis txhob tu siab, mas peb noj peb li twb ntau ntau li. Yog ces nyaj niam yau phwj ntau ntau. Nplej qaug tag li os niam yau. Ub, neb cov nplej puas zoo hlais na. Ub, niam yau. Niam yau, niam Vam Ntxawg. Kub tshaj li os. Tau zoo hlais, tau zoo hlais pob, cas cov niag hnab tseem ntsuab a. No es neb nrog kuv tuaj yuav ua cas no? Tau dag os, twb tau xauj nplej li, hnub peb tuaj xauj ib lwm no ces zoo nkaus li. Txawm tias ntshe zoo hlais no ces txawm tuaj xwb as, nplej tseem ntsuab xiab. Yog tuaj pauv zog mas yuav tsum tuaj saib neb nej cais hais tias nplej mas zoo hlais lawm no mas thiaj li kom luag tuaj pob. Es ua no ces kuj ncim luag lub sij hawm ib hnub los pob. Niam Vam Ntxawg txhob maj cem mas. Wb niam paub hais tias nplej tsis siav no ces cov niag nplej xuaj na. Twb kom nws ho tsis siav nws, nws yog tim wb cas na. Wb mas wb xav kom nws siav, tab sis koj nws ho tsis siav yuav ua tau cas na. Tsis mog, koj ces koj kuj cem nplej, nplej tsis siav xwb nws yog tsis siav yog nws yog yog. Tsis tau pog Vam Ntxawg ruam no mas cem neeg tshaj plaws tiag. Kuv tsis tau hnov dua ib co lus cem, cem nplej tsis na. Cem ces cem niag tswv mog, koj twb tus tswv ne. Kuv tus tswv, kuv tu nws loj xwb kuv niam paub nws lub siab os. Cov no mas zoo hlais coj mus kib ua mov nplej tshiab xwb tiag, saib koj puas hlais mus kib ua mov nplej tshiab, yog hlais ces peb tseem hlais. Es kuv pauv kuv tuaj pam xeeb tuaj ces tsis xav nkim sij hawm, kom kuv ho tau ob tug zog rov qab thiab hos, kuv tuaj ib leeg los kuv xav tau ob tug zog rov qab lauj. Tuaj txog ces hlais kuj hlais, nyob los pais tsev los xiam sij hawm thiab ces hlais kuj hlais. Niam yau, cas koj tsis ntim liag koj tsis ntim mov li hlais nplej cas na? Yog tej sav cas koj tsis ntim mov na? Es kuv twb tias peb cov nplej no es tuaj peb mam noj no mog. Tsis tau niam yau ruam no mas, koj tsis ntim mov twb kom qhov no, twb tsis muaj mov muaj liag na hlais nplej cas. Es mov twb tag koj tsis tau ua cia. Tias no koj sawv los ntej koj tsis ua mov li. Kuv ua mov tsis siav ces kuv tsis ua ntxiv li ne. Neb niam laj niam yau ko mas tub nkeeg sib xws los. No ces kuv tsis nrog neb ua zog, neb pauv zog, kuv mus tsev xwb. No peb ua txog tav su tsis muaj mov noj su ces tshaib plab. Ces niam hais khwv khwv niam Vam Ntxawg tias kom koj tsij tuaj, nws mas nws ntim phwj lawm. Es cov tsis ntim thiab no ntau ntau, wb cov mov ntau ntau, wb cov no ntau ntau ces tsis tuaj noj cov no xwb mog. No tau rau noj na, twb tsis tau xim ces hnub no ruam, ces ruam thab plaws li, ruam ruam tsis tseg qho rau tej ruam li, yus sau tag nrho yus ib leeg ruam xwb. Ntshe yog kuv cov tshuaj. Niam Vam Khwb yau, li mas, peb mam mus tsev xwb es tsis ne koj tsis nco qab ntim lawm no kav liam. Es sawv los tshav kub, tshav kub thiab ces nplej tsis tau zoo hlais thiab ces peb mus tsev es tsis ne. Thaum twg zoo hlais no ces neb mam tuaj yaum kuv dua na. Ces peb mus tsev, niam yau, peb mus tsev. Koj tsis qhia tau ntsis ces nws qhov Qhov niag xiam hlwb huam tuaj ces tsis muaj tshuaj xiam hlwb noj ces wb yuav mag nqa ntsej tsho no ces wb tog npog nroj ntsuab no wb tsis tau mus tsev os. Mus tsev, mus rov qab mus tsev xwb. Ub, niam yau, koj mas xuaj dhau. Ob, tag kis no pem liaj koj tsis qhia qhov rooj hab los? Ub, nej tseem tos niam yau xiam hlwb no mas nram nej los tsis ntim mov tsis ntim liag. Qhov rooj los tsis kaw. Koj yau, tam no mas koj yeej nyiam pab pab tau tsis. Mus xauj mus muaj tsis pawv. Tau, niag pluag tsis muaj tsis pawv yog. Xav tias tau tus niam yau los pab yus no, tsam no kuv ntshav siab thiab niam yau. Tsis tau luag cem koj hnyav thiab, cem koj los ntsis koj cov niag tshuaj huam tag ces koj muab kuv caum ntaus thiab ces kuv ntshai koj luaj thiab xyov. Ntshe tiam tas los kuv tshuav koj nqi, tiam no Vam Khwb thiaj yug koj, Vam Khwb thiaj yuav koj los, Vam Khwb ho khiav Vam Khwb lawm thiab ces ho cia koj nrog kuv nyob. Ua niam yau, Yoov, Yoov. Ua niam yau, ua dub nciab xwb os, ntxim qab tiag niam yau. Kuv saib koj tsis ev kawm ces koj mus nqa niam yau koj mus kib noj na. Tshaib plab koj twb tsis ntim su, tshaib plab tuag no, tshav kub los tshav kub. Es niam loj rov qab kib, muab Yoov kib kub hnyiab mas rau rau los. Yog kawg, rov qab Yoov kib kub hnyiab mas rau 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 kom rov qab tag los poob koj kub hnyiab kom tas mas ntsov tau ruam. Es no nplaum nplaum koj coj mus kib cas mam daj ib tug zoo los ces tsaug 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 ces rau rau kub ces kib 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 qij txeg rau mas. Rau kiag nab pas, rau kiag nab xav iab rau ces ua yog qab li qab os. Hlais kiag qhov kua txob los thiab na. Yog ces yog koj mas ntiag qe mas, cov qe kib xyaa mas yam qab tsaug yog. Ub niam yau, peb tej zaub no mas zoo zoo kawg nkaus tab sis mas no tuaj qhuav qhuav kawg li yom. Yog niag zaub no mas yeej zoo kawg thiab tab sis ntuj qhuav qhuav no. Kab pheej muaj ntsis noj na. Niam yau, cov zaub no muab tsis muaj kab nyuam dev os, mam ua zoo saib lawm. Muab faib ces muab dob kom du lug lug rau. Ub niam yau, Vam Khwb los Vam Khwb tsis nyob thiab. Tsis xav coj koj mus tim thaj xij lawm los ze ze lub teb lub chaw hais thiab ces kav liam wb phav phuaj ib ntus tso. No, wb mam li rov qab mus dua yom. Ua ntawd los tau. Ub, tej no mas cas mus pab tag mus no. Niam Khwb, neb tam sim tuaj ua vaj los? Wb tuaj dob cov niag ob tsob nyuag zaub no fab, wb tuaj dob ob tsob nyuag zaub no xwb. Kuv tias kuv tuaj mus nram vaj no thiab tab sis mas cas zoo nkaus li pom neb ces kuv xav hais ob peb lo lus rau koj na, niam Vam Khwb na, niam Vam Khwb hlob. Ab, muaj tsi ces hais xwb mas. Kuv thiaj tseem hais rau koj hais tias, ab, koj tig mus tsis tom koj da. Ab, kuv dob tom no, neb dob tom koj mas. Tig los tom no ho, yog koj zaum tom koj ces kuv tsis paub tham li os. Kuv mas yog cov neeg uas tham lus mas ntsia ntsoov. Koj qhov tias kuv no kuv tsis nyiam hais lus rau leej twg lub qhov quav na, koj tig mus tom koj ces cuag nkaus kuv hais rau koj lub niag qhov quav xwb, kuv tsis nyiam na. Ob, niam Vam Ntxawg, ua hauj lwm ces yog hais tsis yog tau tig fab fo rau ub rau no thiab. Tom no fab fab ces koj hais tsis los koj tuaj hais koj tom koj mas, kuv tsis hnov kawg mas koj tsis tham los mas. Es koj lub niag qhov quav puas txawj teb kuv na, ib ntsis ces kuv hais rau koj na has koj lub niag qhov quav tsis ib paus tuaj rau kuv na, kuv yuav cas no. Ntsov tod tsis cas, mus dag lub tub neeg los mus dag mus koj na, luag tej no muaj muaj tom xib os, luag tsis zoo koj li. Es koj hlob lub no koj tsis tau tso paus dua. Saib koj yuav piav los koj yuav piav paus los koj yuav piav koj qhov teeb meem rau kuv. Kuv los nim muaj teeb meem dab tsi loj thiab na, tej kuv hais rau koj tias, ces koj niag niam yau tsis tau hauj lwm kiag koj ho siab ntev tau na has, koj kom mus ntim mov yuav mus hlais nplej no los tseem hais tias nram teb nram liaj muaj muaj mov lawm tsis ntim. Ne kuv thiaj tias cas koj yog ib tug neeg siab loj luaj, yog kuv ces ntshe kuv twb kom nws rov qab mus Meskas os, ntshe kuv twb mus yuav peb nyuag hoov zoj zeeg rau nws, kuv twb tsis cia nyob nrog kuv ntev npaum koj no. Os, niam Vam Ntxawg, kuv tus niam yau no mas, xyov kuv tsis pom qab hais dab tsi li as. Hais nws los nws cav hais tias nws li nws yog Hmoob Mes Kas, nws tsis txawj ua zaub ua mov noj, tsis txawj ua hauj lwm. Nws tab muaj los li Hmoob Mes Kas ntawd los lwv kuv xwb ces kuv cia li kawg tswv yim, kuv thiaj li paub hais nws li thiab. Kuv tsis yeej chim siab kawg tab sis mas, o yog xyov yus niag txiv los nyiam ua luaj li thiab ces txiv niam ntshaw rau thiab ces yus hais tsis tau zaj tawg li. Thaum kuv tsis chim chim siab kawg thiab tab sis ntu no mas nws niag hmoob tsis xiam hlwb ces cov niag tshuaj tag ces kuv hmoob tsis ntshai nws, kuv tsis kam hais nws thiab os. Yog kuv ces xyov los ntshe twb xa mus Mes Kas ntev os. Xyov yus niag txiv los nws ntshaw luaj thiab ces pom qab ua cas li as. Ne, niam Vam Khwb, kuv twb hais tias koj xyuas li koj ces tsis tseg, koj ces pauj nrog kuv tham xwb. Yog, xyov niag tsov tom pob tw xuaj na, nws paus liam no ces ntsis txiv txiaj nws tawm nws los xwb ntshe tom xib tsis nyob, laus yog nws coob leej thiab ntshe tom xib tsis nyob niam Vam Ntxawg. Ne, tso paus rau tej ntsej muag thiab a. Kuv tsuj tas npaum no li. Nim nkag plawv koj ntsej muag ntag niam yau. Tuaj nkag kiag kuv lub qhov ntswg rau kuv ntsej muag no mas. Tsuag puag ta, neb noj kas lwj los cas tso paus tsuj lwj ntxiag xwb na. Tsis yog noj kas lwj, noj kas niam na, noj cov niag yoov na. Cov noj qee neeg luaj na. Muab daim niag ntaub nplaum coj los tso, cov niag yoov ya nto los tsaws ces wb coj mus kib noj, niam yau kib wb noj. Sab luaj. Neb mas cas noj qee neeg luaj los yom? Niam Vam Ntxawg. Ua cas thiab na? Kuv hais koj tab sis ntshe koj tsis hnov, kuv sab sab. Yau, ces koj liam lawm na, tshem tag mus tsis hais luag tus laus li. Tsis paub tias hnub kuv lub duav, kuv nyuam qhuav tuaj India tod, kuv nyuam qhuav poob qhov laj kab tod, kuv lub duav twb tsis tau zoo no cas tsuas tau niam yau no mas. Niam Vam Khwb, es koj hais li, neb tuaj India dab tsi na, cas kuv tsis paub? Ab, hnub ib, niam yau no mas xyov txhiaj dhau lauj. Muab kuv saib duav tag li. Wb tuaj India tod, niam yau tias kom wb tuaj ib txog Lav Voos no niam yau na. Kuv twb tsis kam tuaj kiag, niam yau muab kuv cab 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 tuaj txog tod, kuv khiav India niam yau saib has kuv poob niag qhov laj kab tod. Kuv saib niag duav no los ntho mas, ua yau, mob tsis mob li os, no qhwv tshuaj thiab haus tshuaj rau nyuam qhuav nyuag zoo me me no, xyov niam yau mas zoo siv qab muab tog tshem. Li ko ces lawv tias npam los mas, lawv tias npam, kuv paub kawg. Twb muaj neeg qhia kuv os hais tias koj tuaj India tod koj poob qhov, es twb muaj neeg qhia kuv tias koj niam txwv ntxhias tias kuv no tuaj yaum neb mus ua deev xaj rau kuv, neb saib tsis taus kuv, neb twb tuaj kawm, neb ua Lav Voos tod, neb twb poob qhov tod, neb thiaj tsum lawm no ne. Koj ces lawv tias npam tiag. Yog koj niam Vam Ntxawg. No, I don't care. I don't care. Tsis koj qhia dev qhia los? Tau qhia. Paub tas mas. Kuv duav rov qab huam ces tsov tom niam yau, niam Vam Khwb yau no mas. Yog neb sib sib ceg ces kuv mus nram kuv lub vaj os. Yog tim koj tuaj ces kuv lub duav twb tsis zoo no los mas niam Vam Ntxawg. Niam Vam Ntxawg, niam Vam Ntxawg, tsis mus xuaj. Ua cas thiab na? Kuv xav tias niam Vam Ntxawg no yog koj niam yau. Ces koj tseem ua kuv tog ntxiv thiab na. Koj yuav ua kom ua duav no lov kiag koj saib thiaj nqig los. Ab, niam loj, tsis yog kuv xwb mas. Yog koj pheej coj kuv tuaj tej no, koj twb paub tias kuv qhov muag xab paij. Yog koj txhob yog kuv tus niam yau mas kuv muab koj ntaus kiag. Niam Vam Khwb, txhob ua heev li ko. Koj nco ntsoov tias koj tus niam yau tsis muaj tshuaj xiam hlwb noj ces a la vaj ces wb tsis wb tuag, koj tuag. Twb muab kuv tus no thiab hlub kawg kuv pab koj xwb. Koj tsis muaj hauj lwm ua los ces koj caum rawv wb rau ub rau no na. Wb yuav ntog pes tsawg kav liam wb. Es kuv tias kuv mus nraum vaj no tab sis mas pom neb ntog ces kuv los tsa koj lawm, yog tsis muaj kuv tus no koj sawv puas tau, kuv twb los tsa koj koj thiaj sawv tau koj ne. Ntog kav liam kuv, kuv txaj txaj tsa kuv kawg na, kuv tsis kam ntuag tsa kuv na. Ntuj niam loj, cas niam khav luaj li, twb yog tej tsa xwb, yog tej tsis tsa ntshe tav no duav twb los tag. Tim koj no txoj hais os. Ub, niam Vam Kwv, txhob huab thaj koj mas, ces koj npav hom khoj koj paub tias tua neeg lawm pem tsawg tus na, koj tsis ntshai na. Niam Vam Ntxawg, muab muab kuv duav thiab kuv a loo tsis zoo thiab, koj txhob los kuj kuaj kuv thiab na. Nws tsov tom neb na. Ces kav tsij mus ne, kuv muaj kuv hauj lwm thiab kuv yuav mus ua kuv hauj lwm. Muaj hauj lwm kav tsij mus ua los me, ces caum saib luag ua neej nkaus nkaus xwb koj na. Tsis xav saib thiab tab sis yog kuv tus Vam Khwb lub neej ces kuv thiaj li caum xwb. Niam loj cas mus qab. Yau, koj tsaug zog tsis na? Tsov tom niag niam yau qhov muag es xab paij no mas, ua yus duav los tag no tsaus tsuj tej zaub no thiab. Ua li kuv tej zaub no kuv hlub kawg ntshe, tsis pub ib tug kab ib tug ntsaum no. Nyob ze no cas tsov tom niag qhov muag es xab paij no mas ntuj, cas dhuav kuv tag npaum lauj. Mob duav los mob tag mus no thiab. Ob hnub ntawm ib, niag niam tais Maum Taub tuaj nws tias, no nws tias, dab laug Ntxuam nkawd ib niam txiv tsis sib haum no kuv sim hu xov tooj mus noog kuv cov me dab laug xov seb yus los ua neej lawm ntev ntev yus tsis hu xov tooj mus noog luag xov, ib ntsis ces yus muaj teeb meem ces luag tsis pab yus. Os, nyob zoo os. Dab laug Ntxuam los? Kuv yog niam Vam Ntxawg na. Es ob hnub ntawm ib hnov tias tis nyab neb tsis sib haum kiag ne, neb yuav sib nrauj ne, puas muaj tseeb li ntawd dab laug? Os los, ua muaj dab tsi los ua zoo sib hais os, nyab neb twb ob peb tug me nyuam lawm, txhawj txhawj neb kawg os. Kav liam mas dab laug Ntxuam, dab laug Ntxuam, kuv hais koj na, kav liam mas, tej niag hluas nkauj yav tag los ces nws yog yav tag mus xwb. Yus twb los ua yus lub neej muaj me tub me nyuam lawm thiab ces yus tsis txhob nco nco os. Lawv los lawv twb tsis nco yus lawm thiab, lawv twb muaj lawv lub neej es lawv twb mus tsheej neeg tag, muaj me tub me nyuam loj tag thiab, txhob nco nco lawv os. Yus kav tsij sau siab los hlub yus tus me niam tsev, los hlub tis nyab xwb mas. Tij laug Ntxuam, dab laug Ntxuam. Tej niag qub ces niag dhau mus thiab ua niag ntaub sob tau rau yus ib vuag xwb, nco nco thiab kuv hais koj dab laug. Koj tej niag qub hluas ntawm koj ces tej niag koj nco nco na. Tej hnub no ces los ua lub niag neej ua niam ntiav, niag txiv tsis nyob lawm mas mus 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 puag tim mus ntsib pov thawj, ntsib Meskas, ntsib Mev Dub, ntsib Nyab Laj, dab laug. Koj puas ntsib os? Tab sis mas kuv qhia koj hais tias thaum ub nws tias nws tham ib tug hluas nraug Nyab Laj, hluas nraug Nyab Laj muab kav cees, nws muab kav cees ib zaug thiab os. Tab sis tsis paub tias thaum ntawd seb koj twb ho tham tso tseg los koj tseem tham tham na. Tab sis hais li ntawd rau koj xwb, niag tsis tsim txiaj kiag os, txhob khuv xim lawm. Zoo qhov nws khiav mus ua niam ntiav nws tsis yuav koj, yog nws tseem yuav koj thiab mas ntshe niaj hnub no ntshe koj lub neej tseem nyuaj siab tshaj tam sim no koj thiab nyab neb na. Es dab laug Ntxuam, es wb tham li no ntej os, kuv dim quav kuv yuav mus tso quav thiab. Muaj sij hawm no ces lwm xyoo kuv mam rov qab hu koj na. Tsov tom niam Vam Khwb ntawd, niam Vam Ntxawg ntawd khiav mus lawm. Cas niag niam Vam Khwb no, lub niag npe mas twb yog niam Vam Khwb los pheej tseem muab nws hu niam Vam Khwb tiag. Mas nyiag dab laug Ntxuam tus xov tooj seb kom niag maum nkauj ntxawm mus nqa los nqa tsis tau li. Tus no ntag, tus 11554459 no ntag. Kuv muab sau cas ne cwj, 1155441199. 11554499, 11554499, 11. 1554499, 1554499.